لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Jadi cerita Abon awai, watée geupeuphon kitab keu ureuëng nyoe, nyoe cerita dari gurée-gurée awai, tentang masalah beungéh that-that Abon keu Wahabi. Kok beungéh Abon keu Wahabi. Dumna beungéh Abon keu Wahabi, trok bak tingkat geuyue teunak Wahabi lam toe Fatihah. Lam toe Fatihah bak phon kitab hana payah kheun Fatihah tu, nyoe teunak Wahabi mantong. Ha, ka keuh teunak tu Wahabi kheun mandum. Kiban takheun? Tanyong lé murid masa nyan, peurasai murid Abon. Wahabi paléh takheun. Wahabi paléh, Wahabi paléh, nyang keu lheueh nyan kheun, kheun Abon. Kheun mandum, seurentak kheun mandum. Wahabi paléh, Wahabi paléh, kheun Wahabi paléh. Na nyang kawan keu droe. Hana geukheun lé sagai nyan lalée geuh. Alah peue kon han geukheun kana peulaén. Alah geukheun lé Abon hai kah keu hana kakheun. Ha, nyan droe keu hana kakheun, kheun, kheun lé Abon. Ka teuseungam lôn laén. Peue droe keu nyan aneuk cok lakoe mak? Ha, kheun Abon. Nyan ban geukheun. Odoh barô teuk keu ka malée geuh. Kheun mandum lom, ulang kheun Abon. Kheun mandum lom. Kheun, Wahabi paléh, Wahabi paléh, kheun. Ha, ka lheueh kheun mandum, nyan barô mulai kitab. Barô phon kitab Abon. Nyan ban tingkat, peue kheun Abon awai, beungéh that-that keu Wahabi. Ya, karena memang awak takalon, aliran Wahabi dari awai sampai noe hat, nyan hanjeuet tueng dan untuk peue kheun reuloh syariat. Kon lagée beubuet, walaupun hi sagai peue kheun pakaian memang nyoe lagée nyan, tapi hakikat batinnya hanjeuet tueng karena salah iktikeuet. Ha, tu bak tingkat geuyue teunak lé Abon. Man tanyong lé ureuëng nyoe. Jeuet tateunak. Peue tateunak keulompok pun hanjeuet. Keulompok Wahabi geuteunak, kon geuteunak sidroe ureuëng. Ha, kon teunak ureuëng sidroe, keulompok geuteunak Wahabi. Keulompok Wahabi geuteunak pun salah. Ha, jadi jeuet lagée Abon, nyan ban tingkat Abon beungéh that-that keu Wahabi.